Tapi bala menyadi dalam Kristus, lebuh malam tu, amat kudus tu, maya Tuhan kitai Yesus Kristus udah angkat ari pemarai ngagai pengidup, gereja nangauka bala anak Iya di serata sama-sama begempuru. Lebih sembahyang malam Paska. Tu meh gawai Paska Tuhan. Ni kitai bebasaka pemati enggau pengangkat Iya. Lebuh kitai ningaka jaku Iya, lalu nitihka misteria Iya, kitai enda bendar kitai sama beungkup. Ka pemenang atas pemati Iya, lalu idup enggau Iya berlama-lama dalam Allah Taala. Sekarang pada peringkat api. Allah Taala Apai kami, kami besaungka penampak mulia Nuan deka Anak Nuan, Ti penampak dunia berega meh api baru ti kudus, lalu idupka dalam ati kami pengandal ti baru. Tuchi runding kami oleh Gawai Paska tu, lalu bai kami tudi hari ila ngagai Gawai Penampak ti belama-lama iya. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Semian merekat Tiang Paskah. Jesus Kristus kemari enggau sehari tu. Bung enggau unjung semua. Alpha enggau Omega. Timur enggau maya ni iya. Musin panas enggau musin landas. Ngagai iya kuasa enggau mulia. Lalu merintahka selama-lama iya. Amen. Amen. Oleh iya ti kudus. Aba jari, aba kaki. Awakka Kristus Tuhan kitai. Ngibung kitai. Lalu ngerangkungka kitai. Amen. Amen. Patri sekarang nyerahkan Paska Diling ari Abi Baru. Kristus bernambat kitai. Terima kasih ke Allah Taala. Bisi pasing. Penyampai. Bukan diri orang lain juga. Kristus bernama kitai. Terima kasih Dengan lagunya Paskah Indonesia. Let all corners of the earth be glad, knowing them to gloom and darkness. Rejoice, let Mother Church also rejoice, arrayed with the lightning of His glory. Let this holy building shake with joy, filled with the mighty voices of the peoples. Among the Levites, may pour into me his light and shadow, that I may sing this candle's perfect praises. Perlu pandak. Cun nemu. Oh, deka miding kada? Oh, ngiga tu bai. Lo bantung sik. Minta perhatian kepada pemilik kereta CCH 1933 dan QAA 36 dialihkan kenderaan anda. CCH 1933 dan QAA 36 kenderaan anda setelah. Terima kasih. Ah.